here. Rocks. Time. And suspense. Hoy hablaremos de la leyenda del roble. En un antiguo condado de origen prolijo y noble, entre peñas y olvidado, yace un pueblo acojonado por la leyenda del roble. Entre frondosos jarales de torres mochas y umbrías, sucedíanse los días bajo los vastos nogales de hojas secas y sombrías. Y como nido de cuervos entre peñascos acerbos y caídos torreones, alzóse un castillo protervo de mil pares de cojones. Era el señor del castillo de mente sagaz y astuta, un señor de horca y cuchillo, malo, maricón y pillo, un verdadero hijoputa. Se llamaba Berebundo de Atalanta y Puntalaba. Era el cabrón tan rotundo que cuando se encabitaba, daba por culo a todo el mundo. Por medio de su pujanza nunca enemigo le pudo. En el lance y la venganza, usa su picha de lanza y los cojones de escudo. Chulo de moza forzuda, de carnes duras y prietas, con exuberantes tetas, una gachí cojonuda. Era su cuerpo sin faja, orgullo de todo el mundo. Y el vicioso Berebundo, solo pensando en su raja, paja, paja, paja y paja. Un día que con su gente fue a los campos de Arnedo, distinguió junto a una fuente que una niña inocente estábase haciendo un dedo. Asombrado Berebundo quedóse al instante fijo, y enarbolando su pijo y gritando tremebundo, ordenó, y en un segundo la llevaron junto al roble, le sujetaron los brazos, y abriéndole los muslazos, el hijo puta del noble le sacudió tres polvazos. Aquello fue la rebonda. La muchacha, aunque cachonda, se defendía del chulo, mas este dijo, otra ronda, y la enfiló por el culo. La mocita quedó muerta. No se sabe a ciencia cierta qué fue lo que la mató, si la embriaguez de la dicha o los tres palmos de picha que el conde le encasquetó. Y aquí empieza la leyenda, por culpa de la jodienda entre el conde y la hermosa. Procuraré que me entiendan, pues tiene huevos la cosa. Del castillo derrumbado de Atalanta, siempre empalmado, apenas quedaba el escudo de este lance cojonudo. Una vieja prostituta cierta noche declaró que en el roble allá en la ruta de Berebundo el fantasma sanguinario apareció. Acudieron mil villanos venidos de mil rincones, con faroles en las manos y tres chapas en los anos atadas a los cojones. Acudieron mil y ciento, solo por ver al momento, sin respeto ni decoro. Un chillido trajo el viento, no era Atalanta, era un loro. Mas de pronto allá en la ruta, vieron al noble hijo puta, pero no más por eso noble, dirigirse hacia el roble. La boya arrastras traía el conde de Borebún. Lo que prueba que aún seguía, hora a hora, día a día, cachondo en el otro mundo. A su lado caminaba un hidalgo muy gentil, ostentaba con orgullo un farol en el capullo y en cada huevo un candil. Se orientaba en el camino por el olor a chumino que salía de la fonda de una putilla cachonda.
sin dejar de olisquear y con voz de ultratumba que en todo el pueblo retumba, el fantasma empezó a hablar. Señores, es mi desdicha tener siempre que vagar y en penitencia cargar con estos 3 kilos de picha. Así el fantasma habló y así desapareció. Y aquí la leyenda acaba del conde de Berebundo de Atalanta y Puntalaba, que todo el mundo recuerda y todo el mundo lo alaba. Mas no será vana esta historia si no hueda en su memoria haciendo un esfuerzo nulo. Si la aplauden, es su gloria. Si no, os den por culo.